Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Аԥсны аҩныҵҟа афункциа рацәа назыгӡо акомплексқәа рзинтә статус аҳәаақәҵаразы Аконституциатә закәан рыдыркылеит Жәлар Реизара аилатәараҿы. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программала анхацәа ацхыраара рзыҟаҵара иацҵоуп. Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аан иҭахаз Афырхаҵара аорден занашьоу Даур Хмелиов игәаларшәара иазкны Аҟәа иаартын амемориалтә ӷәы. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәым асессиа мҩаԥысит. Уи аилатәараҿы Аконституциатә закәан ахырхарҭа рацәатә комплексқәа рзинтә статус рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала. 37 адепутатцәа рыбжьала иақәшаҳаҭхеит. Ахырхарҭа рацәатә комплексқәа рахь иаҵанакуеит уаҩ дзыҩнам ахыбрақәа, аофисқәа, ахәаахәҭратә, аспорт, аҵаратә уҳәа рхырхарҭақәа змоу обиектқәа. Апартаментқәеи асасааирҭақәеи ари акомплекс иаҵанакӡом. Убри аан иазгәаҭатәуп арҭ ахыбрақәа анхарҭатә ҳәа риагара азин шыҟам. Анхарҭатә хыбрақәагьы убас ахырхарҭа рацәа змоу акомплекс астатус ахь аиагарагьы ҟалаӡом. Азакәан амч аиуеит ианыркьыԥхь инаркны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ахырхарҭа рацәатә комплексқәа рзинтә статус иазку Аконституциатә закәан инапы аҵаиҩит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Никарагуа Ахада Даниель Ортега имшира идиныҳәалеит. Шәара амилаҭ зегьы раҳаҭырқәҵареи рыбзиабареи шәаԥсахеит. Аԥсны жәлар ҳаҭырла иргәалашәоит ҳтәыла ахьыԥшымразы шәара шәыӡбамҭа. Ҳазхиоуп Ареспублика Никарагуеи ҳареи ҳусеицура аган рацәала арҿиара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Никарагуа Ахада изеиӷьеишьеит агәабзиареи амаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараҿы ақәҿиарақәеи. Џьорџь Хьиут 75 шықәса ихыҵит, иара Британиа ду еицырдыруа кавказҭҵааҩуп. Ари атәылаҿы ҳаҭыр зқәу Аԥсны аконсулс дыҟоуп. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Апрофессор Џьорџь Хьиут 1992 шықәса рзы аибашьра ианалага ақырҭуа шовинизм ӷәӷәала дақәыӡбеит. Џьорџь Хьиут авторс дрымоуп акымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Британиа ду атәылауаҩ Џьорџь Хьиут имшира идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу апрофессор Џьорџь Хьиут. Ахәашьара уадаҩуп аԥсуа бызшәа аҭҵаареи уи аӡыргареи рзы шәара ижәбахьоу аџьабаа. Ааԥсарак шәықәымкәа, Аԥсны иашәҭо адгылара иабзоураны ишәырҳаит аԥсуа жәлар ргәыбылра. Ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы иуадаҩӡаз аамҭақәа рзы шәара ишәылшәыршаз рацәоуп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы аиаша адунеи аларҵәара аус аҿы. Уи азы лымкаала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа апрофессор Џьорџь Хьиут изеиӷьеишьеит агәабзиареи ҭаацәаныла аманшәалареи. Аԥсны анапхгара ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа иабзоураны ацхыраара зухьоу дреиуоуп Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан инхо Роман Кәыркәнаа. Анхаҩы ирҭаз ацхыраара иабзоураны 2000 инареиҳаны аӡахәа еиҭеиҳаит. Аҽаҩра дазыԥшуп иааиуа ашықәс азы. Ажәабжь бзиа ҳзеиҭалҳәоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ҭхьына ақыҭа инхо Роман Кәыркәнаа аӡахәа ааӡара инапы алакуп. Ари адгьыл аҿы анкьа асовет аамҭазы ачаи аадрыхуан, аха акыр шықәса игәыгәҭажьны иҟан. Ачаиҭра зегьы амаӷ ахыҵәаны ибнарахахьан. Анхаҩы Роман Кәыркәнаа ихахьы игеит ари адгьыл ҿыц аԥсы аҭаҵара. Аҭыԥ рыцқьаны ажь шкәакәеи аиқәаҵәеи зҿало 2200 шьапы аӡахәа еиҭеиҳаит. Ажь аарыхра ахаангьы бзиа избон. Пату ақәысҵон, аԥсуаагьы, аха жәытәнатә аахижьҭеигьы есымша ажь аадрыхуан, ажь иалхны иҟоуҵо рацәаҩуп. Иара аҩи ауаткеи абри аспирт аганахьала иалҵуа анаҩсангьы ирацәаӡаны, еиуеиԥшым ахқәа алухыр ауеит, ақаламышь ҳәа изышьҭоу, аџьынџьыхәа ҟауҵозаргьы иара ухы иаурхәоит, иара аҩы асок. Абарҭ авитаминқәа ҳәа иаарҳәо зегьы алоуп. Ақыҭанхамҩа ацхырааразы аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны Роман Кәыркәнаа апроект иҩит. Ақыҭанхамҩа аминистрра акомиссиа аилатәараҿы уи иақәшаҳаҭхеит. Абасала, анхаҩы ацхыраара ирҭеит. Абри иарсу абарҭ астолбақәа, шпалерные столбы ҳәа изышьҭоу, шпалерная проволока, абри аанда зегьы Дара ацхыраара иҟарҵаз алоуп, аха дара иҟарҵаз ацхыраара мацара ала уахәаԥшыр, ус иалӡом, уаргьы уџьабаа дуҵароуп, зегь сырҭандаз уҳәаргьы уигьы иашахаӡам. Иахьынӡаҳацхрааз ҭоуп ҳәа раҳҳәоит. Аӡахәақәа еиҭарҳаижьҭеи ҩышықәса ҵӡом, сынтәа Роман Кәыркәнаа игәы иҭоуп урҭ реилыхра. Иааиуа ашықәсазы иазыԥшуп раԥхьатәи аҽаҩра. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ажь иалагеит. Ари са стәы хәыҷы иаҩызоума, гектарла абас иаадрыхуа угәы иахәартә еиԥш иҟоуп. Убраҵәҟьа ирымоуп, агрономцәа рымоуп, егьиуп, убрҭгьы саргьы ҳаизҵаауеит, сразҵаауеит, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, џьара акы аҭатәума, акы амхтәума зҳәаз еиԥш, убырҭқәа зегьы дара сразҵаауеит, дара абас схы иархәаны саҿуп макьана убырҭ ишсарҳәо ала. Макьаназы Роман Кәыркәнаа иҭаацәеи иареи рымч ақәхоит аӡахәаҭра ахылаԥшра аҭара. Аԥхьаҟа аҽаҩра бзиа ҟалар, ажь аҿыхра иадрыԥхьалоит аусуцәа. Анхаҩы игәы иҭоуп изхаша аҩи ауаткеи аҩны иааныжьны иаанхо аҭира. Алика Цраԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара абиуџьети акредит еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак аилатәараҿы ирылацәажәеит иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым афондқәа фба 2025 шықәсазтәи рпроектқәа рзы азакәан. Аилак аилатәараҿы аӡбамҭа рыдыркылеит арҭ азакәанқәа рпроектқәак иааиуа асессиа ашҟа рнагараз актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа еиҳабыс дызмоу аделегациа ҭааит Стампыл иҟоу аԥсуа культуратә центр. Араҟа ирԥылеит ацентр аиҳабыи Елиф Маршьани Ҳаџьынџьуааи. Аиԥылараҿы убасгьы иҟан Бандырматәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵоу Аԥснытәи астудентцәа. Ари ақалақь ахада Убыхә Дурсун Мирза Аԥснытәи астудентцәа акыр дрыцхраауеит. Иара убасгьы Аԥснытәи аделегациа рыдыркылеит Бурсатәи аԥсуа культуратә центр аҟны. Уаанӡа Аԥсны ахаҭарнакцәа рҭаахьан Египети Иорданиеи. Вадим Ҳаразиа иажәақәа рыла, мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа рныҟәара хықәкыс иамоуп ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәара. Даур Хмелиов дыруаӡәкуп Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа иалахәыз. Иара ҳазну ашықәс лаҵарамзазы иҩыза дшеиқәирхоз аԥсра дзацәымцеит, дҭахоит. Даур ахаҵа иуалԥшьа анагӡара иацәымшәоз дреиуан. Анышә дахьамоу ақалақь Аҟәа инышәынҭраҿы арҭ амшқәа рзы амемориалтә ӷәы аартын. Уи иалахәын Даур иҭынхацәа, иҩызцәа, Аԥсны аус ицызуаз. Привет, привет. У нас всё хорошо, так что не переживай. Даур Хмелиов диит аруаҩ иҭаацәараҿы, ҽакалагьы изыҟаломызт, иаб ила иааӡаз аҟазшьақәа зегьы иара иԥсҭазаарахеит. Арратә усзуҩ изанааҭ шьҭикааит. Валери Хмелиови Лариса Бганԥҳаи рыҷкәын аамсҭашәала драаӡеит, аламыс пату ақәҵара зылшоз уаҩны ишьапы дықәдыргылеит. Урыстәылатәи апедагогикатә университет даушьҭымҭан. Есымша игәы иҭыхоз акы акәын, иԥсы зегь зыдҳәалаз аҩбатәи иԥсадгьыл Аԥсны дынхо аус иуа дҟаларц. Ус иагьыҟаиҵоит. Аԥсынра дшатәыла уаҩу еилкааны аусура далагоит аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзураҿы. Шықәсыктәи иусура иалҵшәаны аҭак зықәԥхықәу аусзуҩ ҳәа далкаан, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзуреи рҟынтәи еиуеиԥшым аччаратә ҳамҭақәа ианаршьахьан. Абра иахьа еизаз ауацәа, аҭынхацәа, Хмелиов Даур Валери-иԥа, шәыбзоурала наунагӡа игәалашәара зку ахаҳә ашьҭаҵара даараӡа акыр иаԥсоуп ҳара ҳзын. Ихьӡ камшәаат, игәалашәара ҳцәымӡаат. Згәы зқьаз уаҩны иҟаз иакәын Даур, амцҳәара бзиа ибаӡомызт, амц зҳәаз уаҳа дуаҩуп ҳәагьы дихәаԥшуамызт. Абас ҟәышрала иааӡаз Даур аусура дацәаашьомызт, игәы аартын. Аӡә ацхыраара даҳәаргьы мап зцәикхьаз дыҟамызт, иаб дшаԥсыуамызгьы аԥсшәа идыруан. Ус Аԥсны дшыҟаз аҭаацәара далалоит, анаҩс Аҟәантәи ҩаԥхьа дхынҳәуеит Урыстәылаҟа. Апатриотизм злааӡаз Даур Донбасс имҩаԥысуаз агәаҟрақәа дрызхьааны, иҭаацәа ааныжьны, гәыҩбарак ҟамҵакәа, ишәарҭароу амҩахәасҭа даныланы еибашьра дцоит. Деибашьуан Донецк, Луганск, иара убас Запорожтәи аобласт аҿы. Дҭахоит сынтәа, лаҵарамзазы, 36 шықәса дшырҭагылаз, иҩыза дшеиқәирхоз. Аибашьра ианалага иасҳәеит, Даур, говорю, уара заҵәык уоуп исымоу, говорю, саргьы схәыҷӡам, уаб анышә дасҭеит, говорю, скажьны уцоит, говорю, исыԥсыхәои? Ухәыҷқәа, говорю, зааӡода, бара быҟоуп, мама, иҳәеит, сара сымцар ада ԥсыхәа сымаӡам, иҳәеит, Аԥсны аибашьра анцоз, ԥшьышықәса схыҵуан, ибгәаламшәо, говорит, усҟан ишԥабҳәоз, Урыстәылантәи, Кавказынтәи иааны ацхыраара ҳарҭоит, ҳрыхьчоит ҳәа бҳәон, иҳәеит, убра, говорит, абыржәы аибашьра ахьцо, говорит, Ахәыҷқәа сзыԥшуп, иҳәеит, саргьы, иҳәеит. Может, какой-нибудь дядька приедет, нас будет спасать ҳәа. Я должен туда, говорит, поехать. Даур Хмелиов ашколи аҵараиурҭеи данырҭаз аамҭазы аҭаҷкәымҟьара далан. Апауерлифтинг азы аспорт азҟазарахь дакандидатын, иӷәӷәоу, иласу атлетиказы аспорт азҟаза иакәын. Уи алагьы иубарҭоуп ачҳара злаз уаҩны дшыҟаз Даур. Еилҟьара мацара иҩызцәа иџьаршьон, ицеибашьуаз аруаа ирҳәоит, Даур аибашьратә цәаҳәаҿы иааирԥшуаз агәымшәара аҩыза шрымбацыз. Ихәыцуаз аоперациақәа ирыбзоураны, ԥсыҭбарак ҟамлакәа, аӷа иҭыԥ рнапахьы иаарго иҟаиҵон, аха аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵеит, иҭаацәара ԥшӡа далшәеит. Иҩызцәа аԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭаратә комитет аиҳабы аԥхьа днаргыланы, аџьабаа идызбалаз, амҩа дықәызҵаз, хәыҷык имаҷны аус иуит, аха всё равно ихы ааирԥшит, абра ишьҭеиҵаз ауасхыр, иибаз, иҟаиҵаз, дызҿыз Урыстәыла ахьчара дцеит, ихгьы иақәиҭит убра. Даур Хмелиов цәгьала бзиа ибон Аԥсынра, ҩнысгьы иԥхьаӡон. Иԥсы ҭанаҵы иҩызцәа иреиҳәахьан, ак сыхьыр Аԥсны саб ивараҿы сышәжы ҳәа. Иахьа изқәа ҭыԥ итәыла гәакьаҿы иҟоуп. Даур иҭынхеит ҩыџьа ихәыҷқәа. Аԥа, аиашьа аб Даур Хмелиов иҩынтәны Афырхаҵара аорден ианашьаразы ихьӡ рҳәахьан. Урыстәыла Ахада идҵала уи ахьӡ ҳаракы ихҵахеит данҭаха ашьҭахь. Иахьа инышәынҭра иахашәыршәыруеит аибашьратә цәаҳәаҿы ицыз абираҟ. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рада Чачаа-ԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа идәықәҵоуп 3000 тонна инеиҳаны амандарин. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра аҳазылхаратә еилакы. Уаҟа убасгьы иазгәаҭоуп 900 000 инарзынаԥшуа афеихуа шырҭихьоу. Ахәырма 170 000 кьыла аҟынӡа, алимон 80 000 кьыла. Уажәы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Сара Афина Жьиԥҳа ишәсырдыруеит иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амшқәа ҭышәынтәалахом, избанзар анырра анаҭалоит ихьшәашәоу аҳауа. Уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Уаҵәы аҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ацәаакыра 80% ыҟоуп, аҳаирқәыӷәӷәара аҽаԥсахӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 14 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит, аха зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 10 градуск, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра араҟа маҷк аҽаԥсахит, 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара 13 градус рҟынӡа инаӡоит, 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит уахынла. Очамчыра ҽынла 12, уахынла 6 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 14, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласрагьы аҽаԥсахоит, 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа ацәаакыра араҟа 80% рҟынӡа инаӡоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 9 градуск ыҟоуп. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 11 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра аҽаԥсахоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 11, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аҳаирқәыӷәӷәарагьы аҽаԥсахеит, аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аҟәа ҽынла 14, уахынла 8 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын азы аҟәандара 14 градус ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхалоит. Шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Информациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Ԥыҭрак ашьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.